Bon, alors je vais commencer alors ma Ya, ya. récitation. Ya. Ho penn-deñved bihan nevez ganet, ho penn-deñved bihan nevez ganet a oa papred war e vamm, a oa pellet deuzouti, a oa 'n em gavet 'ba bord ar wazh. Soñjet 'na ev ur bannac'hig dour, oa antret 'barzh enne 'ba 'r wazh, 'n em gavet oa ar bleiz fas dezhañ, 'tont eus ar c'hoad. Piv 'neus roet droad dit da louzañ ma dour ? Paseet o bloaz zo met n'em eus ket ur martouz propr ganit. Oh n'eo ket me eo 'lâr an hini bihan dezhañ, bremañ zo bloaz zo me 'oan ket ganet. Me zo deus ar bloaz nevez ha me zo papred tener ma mamm. Ma n'eo ket te eo eo unan deus da vreudeur. Hag ar bleiz c'horr o lamm dreist ar c'hoad ha test ma paourkaezh loen bihan 'kreiz-tre e javeloù ha c'haloupat gantañ 'kreiz ar c'hoad d'ober ur pred mat gantañ. An hini bihan a vo papred wazh deus an hini bras. Voilà, enfin. Maintenant je vais te dire le corbeau et le renard. Ya. Ur vran 'n ur bourmen oa degouezhet war un tamm fourmaj. Hi 'test anezhañ 'ba he beg ha nijet gantañ war beg ar bod. 'N em gavet oa al loen hag 'na gwelet an tamm fourmaj 'ba beg ar vran. Eñ 'lavar, eñ 'lâr dezhi : Ah itron, ma bet ken brav ho mouezh 'vel eo ho pluñv, c'hwi bep ar c'hoad ma zo da dalc'hañ. Ar vran dinaou, badaouet gant fougevioù al loen, 'tigor he beg bras da ganañ ha leuskel e damm fourmaj da gouezhañ war an douar. Al loen 'lamm warnañ kerkent ha tebr anezhañ. Ha pa 'na lonket anezhañ ha lepet e voustachoù, sevel e vred en aer ha 'na ar gwad deus ar vran. Selaouit itron, ni 'oar meul ar re all trawalc'h, hennezh a vev diwar goust ar re all. Ha ni 'gemer re fougevioù ha lez a ra kof moan. Ar vran gant ar vezh 'pleg he benn ha lâr d'al loen te 'dapi ket ac'hanon ken.